Yes, thank you. E pessoal, e N ka tene tempu oji txeu pa N faze live, nton N sa tra es poku di tempu ki N tene pa N faze live, ma ti na nha garganta sta karegadu. N kre pa nhos tudu ben intende koitadu mo ta pensa. Koitadu é ka ken ki ka ten dinheru nau. Koitadu é kenha ki tene kondisons ma se menti fika koitadu. Francisco Carvalho Francisco Carvalho nase na Fogo e vive na munti zonas, na muntis ilhas, por kauza se pai é infermeiro. Ka sin? Francisco Carvalho ba tirmina na Vila Nova. É na Vila Nova ki Francisco studa na liceu, studa na sic. É la ki Francisco Carvalho kumesa ta da omi. Fazi di juvenil pa juventude. Francisco Carvalho ba universidade. Francisco Carvalho forma, regressa pa Cabo Verde. E tive grandes trabadju di professores e também na vários desempenho ki desempenha na instituições dentro de Cabo Verde. Francisco Carvalho ser presidente di Câmara e kontuina ta mora na Vila Nova. Francisco Carvalho ser presidente di Câmara segundu bes e torna kontuina na Vila Nova. Francisco Carvalho Kel dos vitória ki e ganha, tudu algen stranha, ti mi N stranha pamodi nunka nu odja ninhun pulítiku vive na subúrbiu. Nhos intende ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Francisco, mi nen fla Francisco, N ta atxa pamodi debe ten guarda-kosta, bu debe ten pa proteje pamodi kel lugar é perigozu. Francisco fla, no, mi é li ki N ta mora, ami é di li. Ami N ka meste guarda-kosta. Kel-li Francisco ki sta fla. Ami N ka meste guarda-kosta. Ami é ómi du povu. Pamodi Francisco é ka trafikanti di droga, Francisco é ka koruptu, Francisco pulísia ka sta se tras, ki sta se tras é sô pulítikus koruptu. Francisco ka ten nun prubléma, el ka kumete nun krimi. Es leba-l tribunal pamodi pulítikus bandidu koruptu ki krê leba Francisco tribunal. Es bai na kaza, Francisco ta mora na kaza di se pai. Gentis, nhos fla-m un koiza li pa nu persebe. Kuza más sábi ki ten, ami gósi li ki N ta tra konkluzon. N ka tene mai, N ka tene pai. Francisco tene mai, el tene pai. Francisco fika ta mora komu prizidenti di Kánmara primeira ileison i sugunda bes ki el torna ganha. Na kaza e ta oia se mai ku se pai tudu dia. Es ta mora na mésmu kaza, un di riba, kel otu di baxu. Nha jenti, kuzê ki é más sábi ki mora djuntu ku bu mai ku bu pai? Nha, nhos responde-m, Ómi, kel-li N ka sta persebe di ninhun manera, manera modi ki kabuverdianu ta pensa. Nu para, nu pensa djuntu. Nhos para li, N ben muda di lugar, asin. Pamodi N kre xinta na un méza, na un méza di dos algen. Asin, gentis, N ben kume, N sa tra nha ténpu pa nhos, ok? N sa tra nha ténpu pa nhos. Nhos obi. N sa tra nha ténpu pa nhos. Nhos obi ben. Francisco, kuza más sábi na un ser umanu. I'm gonna eat here because it's one, one table. That is for one people is better. Yeah, ok. Nton Francisco mora na casa di se mãe ku se pai. Nha gente, pa alguém sa ta briga, pa alguém sai dibaxu di casa di se mãe ku se pai, pamodi primeiro ministro ou pamodi presidente di câmara e tem ki ba mora la, la Palmarexo. Nha gente, nhos fla si Palmarexo é mais sabe ki mora djuntu ku mãe ku bu pai. E es responde-m, Bo, mi kel-li N ka sa persebe di ninhun manera. Nos mai ku nos pai, sen pai ku mai, Francisco ka ta nanseba. Francisco sta dentu di se orijen total. Sin, no, si kre se pai dja more, ma prezensa di se pai sta na kel kaza. Se mai sta la. E, Francisco ta mora djuntu se mai ku se pai. Se pai sta dentu di kaza, spiritu sta dentu di kaza, kaza é di se pai ku se mai. I u ki é inkrivel, kuzê ki netu ta mora na kaza ku mai, ku pai, ku avó, tudu djuntu. Kuzê ki es sabi? Inda mi N ta lenbra nha avó. Algen ta xinta-m ta txora. Agora, nu kontinua na nos rasiosíniu. Francisco kontinua na Kanbra, kontinua ganha dos mandatu, kontinua na Vila Nova. Ta munta otokaru, sen karta konduson, sen bisikileta, sen moto, sen avion, sen ka, sen barku, sen ilikópteru, nen buru pa munta Francisco ka ten, nen kabalu, nen nada. Francisco ta mora la na ladera di subi Ponta d'Agu. Abo é ladera ki faze Francisco ganha ileison. Anha nhos ka sta bon di kabesa. Abo Francisco é se origem é Vila Nova ki da Francisco tudo conhecimento. Um parabéns pa tudo alguém di Vila Nova porque tudo vizinho di Francisco, tudo amigos di Francisco ki faze Francisco ser kel Francisco la. Ago nu é odja Francisco ser presidente di Inter Vila. Presidente di Inter Vila é presidente di kel time más midjor time ki ten dentu Vila Nova é un clube di subúrbio. Pa nhos ka konxe algen ki sta na otu país, ki sta na otu ilha, nen ka sabe orijen. Pa mi, N anda Vila Nova, N ten fidju la Vila Nova. So pa nhos tende, ma N ka sabe N papia pa bai fundu. Nton Francisco kontinua la na undi ki e ben. Francisco se abo, abo ki dia Abo água é na fonte ou água ta sta na torneira? Pa água txiga torneira ten ki sta na fonte. Abo Francisco sta dentu se origem, dentu di se identidadi. E tudu algen di Intervila, di time di Intervila, kel grupu, ses festa, ses konvíviu, tudu ki es ta faze, tudu Vila Nova, kel Bisera, tudu kel zona konxe Francisco. Tudu subúrbiu konxe Francisco. Pamodi Francisco era prizidenti di un time ki Praia Norte más forti di ki tudu time ki tinha. Paiol konxe Francisco, Vila Nova konxe Francisco, Praia konxe Francisco, Txadinha konxe Francisco, Bairro ki nu tinha nos time, pilon di time konxe Francisco, Txada Santo António konxe Francisco, tudu algen konxe Francisco. Pamodi Vila Nova é un Vila Nova ten uma tim, uma timon. Nhos sa ta obi, Francisco era joven, rapasinhu, prizidenti di es organizason. Francisco kontinua, e ganha prizidenti di PAICV, e fika dentu di Vila Nova. Abo, pa Francisco ganha dos bes prizidenti di Kambra, pa Francisco ganha prizidenti di PAICV, é Vila Nova ki da Francisco. Si Francisco ta moraba la na Mai, ô el ta moraba la na N ka se na pundi, talvês el ka ta tinha el. Pamodi ki Abraon Visenti ki ta mora na Kau Finu ka ganha Francisco la na Vila Nova? É pamodi Francisco é di orijen. Francisco ganha Kâmara Munisipal dos bês, el ganha prizidenti di di PAICV y el traze un partidu pa subúrbiu. Abo PAICV gosi sta na subúrbiu. PICV ka sta na mora na, nen na fazenda, nen na riba praia. PICV gosi li sta na Ponta d'Agu, PICV sta na Kelen, PICV sta na Txetxengue, PICV sta na na Tratxapiu, PICV sta na tudu ribera, tudu Kobon, tudu Santaninha, tudu Floresta, tudu Son Bentu. PICV sta na tudu lugar pamodi Francisco ta reprezenta kel família ki ta mora na subúrbiu, kel família póbri. É pur isu ki Francisco é konektadu ku identidadi kabuverdianu. É kes família ki ka ten água, ki ka ten lus, ki mininu pa ba skóla é ku prubléma, ki ta bende toresma, ki ta bende pastel, ki ta bende kanja, ki ta bende dósi, doneti. É kel-la ki é realidadi di Francisco. É na kel-la ki el kria, é vólta del. Ah, ba kume pon la na padaria, pon kenti ku manteiga, é kila. Nton Francisco, abo non pamodi o a skola, dja bu studa, dja bu forma, abo dja é otu algen. Nhos ta ntende? When it's time to order, you let me know, I can order my food, ok? When he finish. Ok, when he's finish, ok. Yeah. Nton, kuzê ki ta kontise? Un kuza mutu inportanti ki N sta fala ku nhos li. Koitadu gosta ta kritika Francisco pamodi Francisco fika djuntu ku koitadu. Francisco si kre bira presidenti di república, si kre bira milionário, é Vila Nova ki ten ki mora nel pamodi el é faze se skolha, é ka abandona se origem. Sima txeu imigranti ki ka tinha kaza banhu, txeu imigranti ki ta sta na prostituta, monti imigranti ki N konxe ta detaba ku omi dentru di Kabu Verdi pa dinheru. Tradu di dentru di Kabu Verdi. Ten imigranti na Kabu Verdi. E ben kumesa faze nisisidadi na pia na stranjeru, pamodi na se kaza nunka tive kuartu banhu. Ten imigranti ki, N ta fla-u klaru, mi ten imigranti ki éra, se mai éra npregada di nha kaza, e ta buskaba kumida na nha kaza pa pode ba da ses fidju na ses kaza. Nha mai ta daba es kumida tudu dia, ka un, ka dos, ka tres. Nton, tudu kel-li é un Kabu Verdi. Kuzê ki N krê fla nhos inpurtanti li si mi, inpurtanti li si mi, you need to clean? Un koza inpurtanti li si mi ki N sa ta fla nhos é pa nu ten muitu atenson a sabe ki un kabuverdianu, Palmareju ben surji últimus ténpu. Palmareju éra baka ki ta kumeba la, éra kau di bota lixu. Palmareju éra lixeru. Lixera bira sidadi, kel ki éra sidadi bira lixera. É sin ki nhos ta pensa, ka? É sin ki nhos ta pensa? Nhos responde-m. Agora, Francisco dja bira primeru-ministru. É stranhu, pamodi senpri pulítiku inxina-nu ki óra ki bu ta subi di vida i bu ser un pulítiku dja bu ser grandi, bu ta muda, bu ta mora la na kau di algen ki ten dinheru, ki ten kondisons. Ker dizer, bu ta dexa di ser povu, bu ta vive na elite. Xa-m splika nhos go, Francisco, komu un sosiólogu, si bu kre studa sosiolojia kabuverdiana ô mentalidadi kabuverdiana, psikososiokultural kabuverdiana, bu ka ta studa la Palmarexu. Orijinalidadi di Kabu Verdi e sta la na undi ki povu ben del, na undi ki povu ta vive. Palmareju é un zona durmitóriu. Algen ta durmi na Palmareju, ta trabadja, ka ta torna ben durmi na Palmareju. Só pa nhos ten un noson mais ô ménus, só pa nhos ten un noson mais ô ménus, pa nhos persebe. Pa nhos, when it's time to order, I can order, ok? Yeah, I'm ready. I can, Yeah. I'm coming. Uh, okay, I'm just let you know because I don't want to bother you, you know. Yeah. Take your time. Yeah. E nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li si? Francisco, primeiro-ministro la na Vila Nova, ta mora djuntu se mai ku se pai, é un izénplu pa kabuverdianu. Francisco ta mora na Vila Nova, tudu algen di Vila Nova, Vila Nova ta sai la di riba, é ka so Vila Nova nau, Kalbisera, Palmar i Safendi, Muinhu, Lenkatxor, tudu subúrbiu ta kumesa disperta pamodi dentu di un subúrbiu pode nase un prizidenti, un primeru-ministru, un advogadu, un juiz ô un majistradu ki pode mora dentu di se zona ki el nase. Francisco sa ta ben traze inpara ézidu, ézidu di subúrbiu pa elite. Francisco, Francisco sa ta kebra tudu barera. Francisco sa ta traze, abo, a partir di Francisco nu ta ben ten ministrus di governu di Francisco ki ta mora na subúrbiu. E ta oia Francisco komu un izénplu, ka ten dia di muda. Francisco ta ben poi tudu kes kriansas ki ta mora na otu zona ta odja ki aes es ten valor. Francisco ta mostra tudu vizinhu ki un primeru ministru ora ki el ta txiga, tudu familia, tudu amigu, tudu vizinhu, tudu kel koiza ki es ta faze liviandadi la na Palmarexu o la na Prainha. Francisco ta sai na se janela ta papia, primeru ministru ta papia diretamenti ku ses vizinhu. Anos nu meste un pulítiku pertu di povu. Nu meste un pulítiku ki ta papia língua di povu. Nu meste un primeru-ministru ki ta vizita koitadu, ki ta rezolve prubléma di koitadu. Nu ka meste primeru-ministru pa bisti sô fratu, má Abron. Abron ta bisti sô fratu di ka se kantu kontu, 200, 300 kontu, un relójiu 800 kontu. Koitadu na miséria. Nton Francisco ka sabe nporta ki di Francisco tra kabesa pa la djuga bola un dia la pudi valenti ku ministru pa seka peli e ta bai e ta djuga primeiro ministru. Yeah, he, he's gonna Yeah, he's gonna come. Okay. Yeah, he's gonna Nton kuze ki ta kontise? Francisco tra na kabesa di ten un pikiniki na zona, e ta bai normal pamodi el é di la. Ago kual é problema ki nhos ten di nhos tra un algen di se lugar? Kel é. Nhos responde-m, Por enkuantu ki mai nu ten un monti algen di mai formadu, ninhun ka ta mora na mai, tudu es sta fora di mai. Bu ta atxa? Bu ta atxa algen di mai formadu, doutor, infermeru, tudu di tudu manera. E ta mora la praia. Pa el volta, el ta toma barku pa el volta na mai. Dipôs el ta torna ba praia. Francisco ser un izénplu. Zé Maria Neves, kantu éra primeru-ministru, el podia fika la Somada. Pamodi ki el ben praia? El ka ten nisisidadi di mora na praia. A non ser si si statutu ta fla-l el ka pode mora na Somada, el ten ki mora na praia. Pamodi Somada, praia é un distánsia di. N ta kridita ki konstituison ka ta permiti ninhun primeru-ministru ô prizidenti pa ka mora na Somada. Kuzê ki Francisco sa ta fla? Francisco sa ta traze, sa ta ben kaba ku kopu leti. Ka ten kopu leti. Kopu leti ka izisti. Kel família ki tinha tudu fidalgu, ki ta da pa purtugês, ki ta da pa moi branku, dja kaba, ka ten kel-li más. Pur isu ki Francisco panha tudu tipu di algen e mete na se lista, pa kaba ku kes prubléma la. Pamodi koitadu ta nase koitadu, ta kria koitadu, ka ta ta ten fidju koitadu, ta móre koitadu. Koitadu e koitadu ti fin di se vida. É sin ki nhos ta pensa, ka? É sin ki nhos kre dizenvolvimentu di Kabu Verdi, ka? Nhos responde-m. Purki kuandu bu ten un primeru-ministru ta mora na Vila Nova, signifika ki el e ka ta mora so na Vila Nova, nau. Francisco ta mora na Txada Santu Antóniu, e ta mora na Tratxapeu, e ta mora na Kalbisera, e ta mora na bairu na Txadinha, e ta mora na Eugênio Lima, e ta mora na Ponta d'Água, e ta mora na tudu. Pamodi el ta sta dentu di kel sirkulu. É sima un algen ta mora na bairu ta ba tudu kau. É sima un algen ta mora na fazenda ta ba tudu kau. É sima un algen ta mora na Txada Santu Antóniu ta ba tudu kau. Má si bu ba mora la Prainha ki bu kaza ki nen nen pa algen txiga na bu pórta pamodi bu ten guarda-kósta bu ten tudu kel paranóia asin modi ki bu ta bai? Kuzê ki N krê fla nhos di si mi? N krê txoma un atenson mutu inportanti. Koitadu ten ki sabe vive ku se koitadu. É ka pamodi bu ser prizidenti ô bu ben Merka ô bu sta na Holanda ô na Europa ki abo é ki ami é ka Alex nau. Ami é Alex ti fin di mundu. Pur isu ki N ta pidi nhos un kuza, muita atenson. Nhos toma atenson. Francisco ben muda mentalidadi di kabuverdianu. Purki un prizidenti, un primeru ministru di kel-la ki nu meste, ki ta ama se povu, ki ta ama se abitu, se kustumu. Oji go bu sta na bu, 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 bu sta na trosa. Adilson Freire Gonçalves ta fla sta na trosa. Adilson, abo na undi bu ta mora? Yeah, we can order. Yeah. Yeah, I'm sorry because I'm doing some conference. This is why then I'm doing. But okay, I want rotten sour soup Uh-huh. and and shrimp lo mein. Okay. Spicy. Okay. Okay? That's it? That's it, yeah. Okay. It's okay. Okay. Thank you. Nton, kuzê ki N ta fla nhos li sin é mutu inportanti. N sa tra nha ténpu di almosu pa N faze kel vídiu li i N sa ta ben viaja. U ki N krê fla nhos, kabuverdianu meste iduka. Abo, bu mai é ka más inportanti di ki mora na Vila Nova, di ki mora na Prainha, ki mora riba praia. Abo bu ta krê sta djuntu ku bu mai ô lonji di bu mai? Para alén di renda, para alén di lus, Francisco kre korta tudu kes gastu ki governanti. Modi ki bo go bu ta abo abo bu nasi na mizeria, abo bu nasi pobri, komu dja bu dadu un postu, abo dja bu ta bira riku. Pur isu ki mpd ten un governu, o na Kabu Verdi ten un sistema ki tudu pulitiku ki entra ta ser enprezáriu. Pamodi nho nhos ta pensa si. Nhos repara, Jacinto Santos ta mora na Txada Santo António, la Brasil. Brasil é zona piskador. Jacinto é donu di hotel gosi. Nhos oia kel otu Júlio Carvalho. Gosi li el é el é empresário. Can you bring me rotten sour e rotten sour no e chili sauce please? Thank you. Nton só pa nhos tene noção, nhos ku pa ten ki kume gente. Kuzê ki N krê fla nhos tudu ki sta li? Kuzê ki N krê fla nhos tudu ki sta li? Ki anos nu ka sta preokupa na undi ki Francisco sa ta, sa ta mora, nau. Anos nu sa ta preokupa pa kaba ku bandidu ku koruptu dentru di Kabu Verdi. Kila ki prubléma. Prubléma é ka na undi el ta mora, nau. Prubléma sta na konbate bandidu. Agora, kuzê ki N krê fla nhos li sin é inportanti. É ki pa mi. Si nhos repara Francisco ku mi, ami N kria mo na na bersu d'oru. Kantu ami mininu N ba Purtugal 3 bes. Nhas irmon tudu viaja pa Purtugal. Nu tinha 4 enpregada na nha kaza. Na mai es ta oiaba mi komu un família di gentis riku. Mas so ki idukason di tenpu kel rial di Kabu Verdi, tudu algen ka nporta si bo é riku o bo é pobri, tudu algen ta viveba djuntu, ta djuda konpanheru, sima nha mai djuda txeu algen. Abo Francisco na Vila Nova, ora ke ta anda, ke odja un mai ku se fidju ku prublema di ba skola, e ka ta djuda-l? Ora ke odja un joven ku prublema mental, e ka ta pode txoma pa oe si ta pô-l na un internamentu? Ora ke ta pasa pa-l ba na fazenda, e odja un mininu ta pidi zimola o ta faze algu ki é inlisitu, e ka ta para pa-l pode odja kual é enkaminhamentu ki é pa-l da-l? Ami N ka se kuzê ki nhos tene na kabésa. Mi N ka se kuzê ki nhos tene na kabésa. Agora, xa N da go más pa tras. Abo, indipendénsia dadu pamodi kolonizason. Ami, na ténpu di purtugês, nha bizavó éra governador. Agora, nu da más pa tras go. Nhos odja. Abo, nos é ka éra di skravu ki nu ben? Nhos responde-m, é ka kumérsiu di skravus, sugundu stória ta fla kuma povuadu Kabu Verdi. Abo nos mai ka ser violadu pa branku? Abo pamodi mi N ten kel kor li? Pamodi ki nha nomi é Alexandre da Luz Eva Araújo Santos? Es ka troka-nu ti nomi, es ta faze-nu tudu kuza. É sin? Agora, dja nu ten un povu, un nason kabuverdianu, ago nhos kre pa Francisco ser fransês, olandês, inglês pa la mora na hotel la na trópico, pa la mora la na Cofim. Pa Francisco ka ser kabuverdianu, Francisco kre e kre xinti se povu modi ki sa vive, kre ka bai estatística não. Gentis, N ka ta pode faze vídeo más, pon ten ki kume. U ki N kre fla nhos, na Kabu Verdi algen sta duenti, algen sta ta nega se orijen. Algen sta ta, nhos sta ta nega nhos mai ku nhos pai. Koitadu é ka ken ki fika na Vila Nova nau, koitadu é ken ki sai di Vila Nova ki mora la Palmarexu, sabendu ki el podia mora na se zona. Kel-la ki é koitadu. Koitadu é ken ki troka se orijen pa u ki ka di sel. Kel-la ki é koitadu. Koitadu é ken ki troka di nomi, ki troka di zona, ma el kontinua koitadu dentu del. El ten bon kaza, el ten bon karu, el ten dinheru, ma el é koitadu. Francisco, nen si bu da-l un baku di dinheru, el ta kontinua kel mi, el ta anda pe na txon. Nton, nu valoriza es Primeru-Ministru li ki sa ta ben traze mudansa na Kabu Verdi. Primeru mudansa é mora na Vila Nova. E ta kriadu tudu kondisons na Vila Nova pa ser Primeru-Ministru. Dja el ser Primeru-Ministru, agora kondisons ki é pa ba kria. Ok, nton txau txau. Deus ku nos, un Kabu Verdi para todos. Thank you. Thank you.